Nakasaganan, iti Muslim, iti Ilocos Norte, para iti opisyal na panalo iti Ramadan, intolo bigat. Kapasan dito iti anunsyo iti Bangsamoro, nga awan ti nakita nga bulan iti Rabi, isa gagapuna, nga intolo bigat opisyal, nga rugi iti Ramadan. Ti Ramadan, ket iso iti panag-ayuno, wala panag-fasting, dagiti Muslim, iti lasot iti makabulan, mangnamnama, iti dodolwen, iti Muslim community, abroad dito, kaya dapat atong care iti pamatida, babayan iti bilita kas may sa Muslim. Iti agtama ideologyoan ket kumpiyansa iti Muslim community na nagpintas iti panagbanag iti observasyon iti Ramadan dahil kita bayagin nga practice ta babayan iti pamilin da iti Quran. No pa iti Rabi dahil tinagmunsighting kakadwada iti Ilocos Norte ngayon kagpanuray iti pronouncement iti Bangsamoro ngayon opisyal na masurot para palang iti panakangilin iti Ramadan. Kaya Muslim brothers, happy Ramadan. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen. Idol Dennis, ano ka dito umunang aramiden daman no aktibidad da para ito no bigat? Well, kasi nga, iti prayer da iti mosque idologyoan, ngayon kaduan na ket fasting da, kita sabihin from sunset to sunset, awan iti paunig da. Ngayon da iti mubing, mabalindamet iti mangan, ken mabadal ang trabaho, iti usual na trabaho, daging dati lang panag-fasting da, iti adda, ngay patungpal, iti elders, na Muslim brothers idologyoan. Okay. So, aside iti fasting, bawal pa iti magkikaida, makinaig, kaniti adan partners. So, in the span of 1 month, observation da, ito'y Ramadan, talpasan iti Ramadan, isa na po natin Idil Pitir, uno pa nag-ngudo iti 1 month na fasting, iti Muslim brothers. Idol Dennis Gabriel Alipio. So, matikas lang panaka holy month, dano ka dito? Semana. When? Yes, idol man da jual sa panaka-holy man da kada ito'y Ramadan. Tano ko man nagparang dati crescent moon idirabi na tuloy ko ma dati Ramadan tatangal da ko start nangin gabuti hanga nagparang following day into no bigat iti start iti Ramadan. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.